Alrighty, hello everybody, JaffaArchfiend here, and well, we are taking a look at the Final Fantasy FanFest 2024 in Tokyo, which is currently streaming live on YouTube and Twitch on the Final Fantasy XIV channels. So if you don't want to hear me talking away over it, feel free to have a gander at it here, and it is going to be starting in a few minutes. In about a minute or two over in Japan. It's 10 AM in Japan when it's going to start. 1 AM here in the UK. And it's... oh God, what is it right now? It is -2 at the moment, which is why I'm all wrapped up. Oh, no, don't do that. Make sure it's all... There we go. Doesn't seem like I mucked it up too much by accidentally pausing there. Yay! Okay, cool. Oh boy. Alright, so it looks like we've got maybe 2 minutes before it all kicks off. So, how was everybody's New Year's and holidays? I hope everyone had a fantastic time, or just a great time, however you wanted to spend it. If it was just a quiet one by yourself, that's fantastic. Just a quiet one with immediate friends, immediate family, or, you know, with large groupings, however you want to do it. And hello! We are doing the thing. We are doing the countdown now. Here we go. I do love that background. So, alrighty, let's have a gander here. Dawntrail, here we come. And everyone's got... I see several of the people in the audience are wrapped up warm as well. They got the babushka hats and everything going on there. Everyone's all wrapped up warm there. And yeah, that's the Japanese equivalent of Madison Square Garden they're all in. So it is interesting seeing how a baseball stadium can be turned into a convention space. 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! No, wait, wrong time. Dawntrail. Alrighty. Full trailer. What we got here? Full trailer. Okay. Blue seas, clear skies. Oh, audio's in English. Neat. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Just be sure it's all kicking off there properly. Make sure it's all behaving. Okay. Come now. There's no cause for panic. Godzilla type monster. Might make for a worthy opponent. Nom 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 nom. Where do we go? Hello. Seems like extra bit there with the cleaver and the fish there. That looked like a little bit of extra. Okay, so we got the Viper information, the Viper part of the trailer from last year's reveal. Ah, Nutkin!
have a moment to speak further? You ain't getting away from him just yet, Thancred. He's your buddy. And that explains this. That explains why Urianger was chuckling away there. Looks like we're having the time of our lives with this fight. Alright. Hello. Kryl gets to be a Pictomancer. It's Pictomancer. Yes, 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 yes. Oh, gimme, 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 gimme. And I'm loving the song here. Ooh. I cannot wait for the EP of this to come out. This sounds fantastic. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage. Last Fem Hrothgar! you Oh, called okay. the new world. Yeah, that's about what I was expecting. That's about what I was expecting. Alright, so that's the cinematic version. What did it look like in-game? That's about what I was. That's what I was expecting for female Hrothgar. That's about on par with what I was expecting there. Summer 2024. Do we get any more specific a date? No, still just summer 2024. Okay. Dang it. Yoshi, how am I supposed to take 3 weeks off for that if I don't know when it's arriving? I'm not kidding with 3 weeks off, given how Endwalker went with the login queues. And the disconnects and everything else, so, yeah. Oh, he's not dressed up as a Pictomancer, he's just dressed in baseball gear. Which tracks, they're in a baseball stadium, so... if he brings out a baseball... Yep. Yoshi P, you're a giant ass nerd. There, Jace. Don't worry, I've got the music is set for Final Fantasy. The setting on this is set for Final Fantasy 14 online, so it should be fine. 皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。There should be your Warrior of Life 14. The Final Fantasy 14 jacket. Oh, I think that's in the Japanese store, I think, for that. ちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy 14. さあ、新生1410周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。 Right, there is supposed to be English interpretation to going on with this, so, but obviously the first bit's going to be in Japanese because, you know, it is in Japan. So,
にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。Ooh, condolences to those affected, but yeah, I hope everyone in Japan is okay and safe. 来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。2024 has not got off to has not had a good start. せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、he hopes those affected by the Noto earthquake will rise up again from the ashes and rebuild themselves stronger. So, yeah, here's hoping so as well. It's not a great start to the year. コメントもですね、今日 To plane collisions and earthquake and a tsunami. Not fun. 動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、いえ吉田見てるって、これ必ずありますあります、見てますよ、見てます、見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。That's him taking a look at the two. He's got one screen for YouTube and one screen for Twitch, I think. So this could get entertaining. That explains why he's got the big lenses on. ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあ、というわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。Here we go. Here comes our translator. And hello to everyone on stream. I can close Discord now. The lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-P says. Yay! さすが英語お上手。I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか？ 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London FanFest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. Tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。Yeah, Grahatia is now synonymous with tacos at this point. He's a food boy. Want to eat the tacos? It's not weird. It's not weird. He's food boy. 改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a Love dreamlike that FanFest art. being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawntrail. Yes, please. そして気になる Give us the deets. 発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。
So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Yes, please. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. Dang it. というとですね、皆さんよくご存知かと思い Maybe ます the が、 next live lecture, maybe. 今月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということを I suppose that means we won't get the してしまいましたので、 pre-orders up just yet 今回は then. まあたとえ数週間だろうが、そういったことがないように Which I suppose is a good thing. しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. That's fair. That's fair. That's fair enough. 10月か、10月か。夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど。 To be fair, at least Endwalker was only delayed by a couple of weeks, not by like months or anything like You were that. saying, So you mean October then? It's not going to be summer, it's going to be October, isn't it? It will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。 So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. my one concern is that they're going to release it at the same time as World of の Warcraft. レガシーの中身につい Because て if お話ししていこうと Dawntrail 思い releases ま at す the が exact same in the same week as War もちろん Within, 皆さんが一番 that's going to be 気になってい very るのは entertaining for people who play both. Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward to. Yes, new job type. Yes. 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? Pictomancer. リルムって言われたジョブ名じゃない。 People are shouting stuff out. That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. Oh, yes, それでは please. どうぞ。 Let's see what the in-game version looks like, shall we? Oh, I'm loving that staff. Okay. That is very colorful. Ooh. Nice, okay. Oh no! Wow. Okay. Nice. Oh. ありがとうございます。 That looks Thank you. gorgeous. Pictomancer. 王のレガシー Mwah. 新ジョブ第2弾はピクトマンサー船を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawntrail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? Yes. ー It was a top. It was either that or Green Mage, でちょっとね謎の based purely on a シャツ TMNT 着てましたが top. Yeah, at Las Vegas FanFest, I wore a very mysterious T-shirt. Uh-huh. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい。ピクトマンサーはですね FFXIV に唯一登場したジョブになってます。
Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね Yeah, 描い which たその was the 敵の character Rem, 技を who 使う could とい do うジョ all ブでした sorts of insane things In with it. FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその Rem could do a little bit more than just that, but hey, 発 oh. 展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 So to say, Akatsuki. And the Scion Kryl has become Pictomancer. Okay. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね。 For a moment there, I was like, 続いて wait, いたんで what is, which Naruto villain are we outbreeding into this? Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. Yay! 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていう No, no Yoshi cosplay. 書いてきておりますが Why さ not? すがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. っていうのをちょっとやめてもらっていいですか People are like shocked. スタッフ真に受けるんでというわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょうどうぞ Let's call her out. Oh. Okay, which cosplay person have they got to doing this? Oh, that looks nice. いやさすがでしょ Wow, impressive. That looks nice. う可愛いの声ありがとうございますどうですかって見てくださいよ I love the silhouette. I do love that silhouette. See, this wouldn't be a good one. Just the audience screaming, put it, basically put it on. 大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして Alright, 登場 how long して before we get that いただきました that outfit So our on model here is sites? wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか How does it feel? 良い Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思いま Okay, す so let's take a look see how exactly So let's Pictomancers look work, at the shall details of we? this job. Yes, まずロールに please. 関しては先ほどお伝 Okay, えした so 通り roll 遠隔 magical 魔法 range DPS で DPS. 装備 I 枠は kind of wonder what the キャスター limit を break 行いま looks す like. Is there a limit break, the So this will Moogle be beam ranged thing? magical DPS, No, hold on. Magical using range the gear DPS is of an casting. AoE. So, what the hell is their limit break gonna look そして like? 筆という専用 Oh の boy. 武器を使います And they have a special weapon that is their brush. Yep. コメント配信 So we その So we got Final Fantasy IX for the Viper, and we got Final Fantasy VI for the 聞い brush, てもらっていいですか for the I Pictomancer. see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention. こちら対応クラスはございません最初から bonk the stream. 上の状態 Bonk で the 戦え stream. ます So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself.
Nice. Yep, you do have そして to. スタートの初期レベルは80からとなっております。 So you'll be starting at level Starting 80. level will be 80. So you will need to level up through the Endwalker content before you can reach ジョブクエス the. トの開始 Oh, 位置は Gridania starts グリダニア in. となっております。 Nice. And the Thank job quest will you. be beginning in Gridania. Very もう nice. し Thank スター you. トの際には条件を満たしていればすぐにでも使用できるとなっています。 So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawntrail. そうなんか Very グ nice, リダニア very で nice. ジョブクエスト開始するの So 久 yeah, しぶりなんです with よね。 it, having a It's been starting a level of long 80, time you since need we at had least a one job person quest at starting 80. Gridania. So はい、結構特徴的なジョブクエストになっておりますので、ジョブクエスト自体も、お楽しみください。The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. yes, う。まず please. 先ほどお伝えした通り、筆に魔力を込めて描いたイメージ、それを力にして戦うのがピクトマンサーです。As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It Okay. is the magic Should of be- an artist. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くってい I う do ジョ kind ブ of だったん wonder です who on が、 the art team they had to do The this. Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に But 関 I わりなく、さまざまな生物や Pictomancer is probably going to be my new main. 風景を描いて Because 効 it 果 is を発揮 the させ the ます。 artifact gear is basically this But the whole regardless of what silhouette I enemy they're like. facing, FF14's That is basically Pictomancer can my draw, favorite silhouette. creatures, All the weapons, silhouettes and I even like landscapes. put together in the one 結構 character あれですね concept there. VFX So that is just エ fantastic. フェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. Nice. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. Okay. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョ Ah. ブというわけではないので、 Nice. まあそういったところ結構気に Okay, され so る they 方 can い do ると some 思うんです buffing. が、サポートジ Very ョブというわ nice. けではないですが、黒魔同士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it Fair. is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみ Fair に dues, 普 fair 段 dues, fair dues. 遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? I mean, I'm playing healers,結構います but ね。 which is close Quite a enough. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers cannot res you. Ah! さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますの That, で、 that's 先ほど fair. の動画もう But 一度 still, ご it 覧 would be いただ nice to have another res mage き on ま the, す。 on the So I thing. think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. Yes, please. Okay, we are back after some technical difficulties, everyone. Okay. For some reason, my Wi-Fi decided to go down for a blip. はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How Thank- was it? Thankfully, we didn't lose any new information just there. It was just them going over the video once 先 more. にいる光の選手の Just 方が in case anything did go weird or wonderful. Oh, hello. 絵が下手な僕でもピクトマ So ンサー this に is な a れ summary ます of か what they've been saying so far. So we have a question from the chat Oh. asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が
死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. Hey. 美術1ですってYeah, 言って so る方いらっしゃいます。 just in case any information was lost just there when the Wi-Fi went down, Pictomancers can range magic DPS that can do some buffing of allies, Pictomancer. but cannot res. So they're not another res mage, but they can buff. So I'm thinking their buffs are going to work in the same way like dancers and bards. ピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。英語パワーポイントに移ってます。 Interestingly specific. So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、Okay. デュプリケートってちょっと MM 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. あ、おそ okay. らくですね、まあモンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際 Okay, ピクト okay, マ that ンサーという okay, ジ fair ョブ enough. に That 関し tracks. て That tracks. その敵の姿をコピーするだけではなくて、いろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとすると、どうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので、今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね、14のドイツ語版では今書かれているように、どちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. Okay, just making So sure things are therefore, behaving. for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. まあ今後 Fair enough. また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますので、ミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you and. Okay. That tracks. you'll To be enjoy fair, the new that name. makes sense. That makes sense since it is a Pictomancer rather than a duplicator. 発展していく中で Which makes me wonder, are we going to have a duplicator job down the line, maybe? 名前を付けたものが後になってね、こうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう There's a thought. If they just free up the name so they could use it later. Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ、似たような事例ね、今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we This must be a grow and really develop the strange stage franchise, setting. we He's really having to need look to there, adapt, he's looking at look in there, the he's way having that to is look best for there. Final Fantasy's future. Basically, And this time it only nearly affected 360. German, but I think it will probably happen Hey, Tyler in all Baum, languages at certain thank points. you for watching So just my remember Gravity that Falls that's what stuff we're back in the bearing in day. mind when we I make had a these lot of fun with decisions. those. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawntrail, which will yes, feature please. myriad characters.
今回皆さんにお届けするのは再三 As hope light dawns once more, a hero looks to new お伝えし horizons. てきました Winds of As opportunity we've bring a mentioned, visitor we will from be the giving far you west, the greatest seeking the summer warrior of vacation light's a warrior aid of light in a could rite have. of succession to 新たな determine 冒険 Toral's そ next してその ruler. バカンスの目的は西方トラル大陸になります The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. AKA the 依 New 頼されるの World. はトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊性の助力です Fable's City of Gold. And the reason That's we're right, going we're going there is El for the Dorado. right of succession Or for a whatever. nation over I there. do wonder if it's going to actually be その called El Dorado in 依頼主 this. となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです is her. First look at Fem Hrothgar. That's about on par with what I was thinking in my head. That's about on ウクラマ par. トというキャラクターになります This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくねあんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど I feel like I haven't seen this before. Is it a Mikote? そうですよね。Ah, da, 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 da. Yoshi! 体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思い Uh ます huh, uh I huh, think uh it's huh. just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですねまあまあじゃあ気にしないで先進みましょう Don't worry about it. Yoshi. Yoshi, この王位 behave. 継承レースというのはあはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています So in this rite of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その We're not though competing. 王位継承 We're レー not スの competing 道中 for ですね ourselves. 様 We're 々な competing 気づき on やドラマが behalf or 培われてい helping ま to す succeed. I think And we're there like will, of Jean-Luc course, be a Picard lot at the of minute for this. revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのかそれらはぜひ皆さんの目でお確かめください And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今 Oh ご紹 boy. 介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですがいよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早 Yay! 速ですね非常に Which, キ if I ャラ recall 性強 correctly, いキャラになってますんで Later this ぜひですね month or February, I think. 皆さんの手で、新しい物語のまさに One 序 of the 章 two. をですね、体験していただければと思います She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? Yes, please. パッチ 6.55 は1月16日 January 公開となります 16th. It'll be What? coming out on That's gonna be a busy January week. 16th. Oh, that's gonna be a busy week. まあさすがにね来週週明けはすいませんちょっっと僕らファンフェス Oh, の疲 good 労で thing I've got 倒 that れ week ているの off. で厳しいのでなんか一週明けて、Oh, リリー good ス thing さ I've せて got いた that だき week ま off. す Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. That's な that's おです fair. ねすいま That's せん fair. パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. Oh, これはで okay. すねパッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種 So まあ January いわゆるサー 15th バー will 機材 not be ですね available to play まあ at も all. のすごい高性能 So if any of you got サーバーがたくさん並ん housing, でるんですけど get in it それ now. を最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですねさらに安定性増しますしいろんなことが、 Good Lord. まあアイテム関係だったり、まあ、土地だったりハウジングいろんなことまたやりやすくなりますので That's a それら hefty. のメンテナンスとそれから最新機器 You sure you're able to do all that in 24 hours? やりますのですみませんちょっと長時間のメンテナンスになりますがご承知おきください We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding.
はいでは Dude, you're doing an overhaul to prep us for a Dawntrail. Well, Japan servers first. Good God, he's probably going to wind up doing that for the EU So and let's US take a look servers at some later new down the line, and the information Oceania about Tadal. servers. こちらオールゼアの全体図ですね三大洲の西方に位置する巨大な大陸です So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. Yep. And we still have all that in clouds to deal with later on down the line, maybe. And on the left is what we've shown you so far. まあこちらですね Yeah, that's what we've got. That's what we've seen so far. 今回 Oh! なんとトラル大陸というのはですね南北に大きく、大陸が存在していて今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります But Tadal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図 Canada's covered in clouds. So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです And this is the new player hub that we introduced, Tuliolal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています Tuliol is in actually the functions southern as a bridge continent of connecting the it. north and south parts of the continent of Tadal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります So the Tuliolal will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tadal. まあ南北文化的な統一感というのはまあある程度はあるんですけど That こ is just こ gorgeous. ではちょっとネタバレで言えない The cinematics team 様々な kicks it out of the park 出来事によ every り time. 南と北で大きく物語が揺れ This looks 動いていくことになります gorgeous. There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん Okay, 一つ okay. の壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが内容をねやってみると2部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールド、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと This should be 思い interesting ま to see す how this So let's both pairs review out. and take a look at some new information on field areas. Yes, まずこれ please. まではスクリーンショット等々でしか出 What せなかったも are の our をまとめてですね、 zones? 既存の情報公開した部分動画にして、 What do we ダ have? イジェ What ス do ト we 動画 have? 作ってきましたのでまずはそれをご覧いただきましょう So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. Oh, yes, それでは please. どうぞ Okay, so this is Tuliol. This is our hub area. This is one of the. This is somewhere on the southern continent. I can't remember the southern part of the Tyrol continent. That's somewhere towards the kind of mountainy bits of it. This is all stuff we saw at London FanFest. Oh, I don't remember this walkthrough through it. This bit looks a bit new. Oh, so that's what the Aetherites look like. Nice. Okay. Okay. Is that a giant teapot house? Man, it looks so gorgeous. Oh. It might just be the -2, -3 degrees chill here, but that looks...
Oh, I'm getting goosebumps looking at that. ありがとうございます。 Thank you. That looks gorgeous. That's definitely new. さてさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。 So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。 But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. Wait, I've ちょ seen っと those 今ま bits で見 before? たもの Okay. とは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。 These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。 Spoilers, please spoilers, understand. spoilers. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。 We'll start with a video. どうぞ。 Okay, yes, please. Oh, hello! What? What in the... This ain't Allegan. Where in the holy Hefner? Are we still in 14? That looks Xenoblade. What in the hells? 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが。 What? Yeah, so that was a pretty sudden change of visuals there. Yeah, Final Fantasy XIV's went エ cyberpunk. リア、ちょっとね、動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。 We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、プレイヤー Are we gonna get の Blitzball? 滞在する大都市がトライアラだとすると、 This is giving me こちらショータイムの cyberpunk 状態に Xanarkin なってます vibes. This is This gonna be too, 13 will function vibes. as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。 I will explain it just a little bit. Oh, ト please. ライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。 So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. Yeah, don't say. わかるよっていう話だと思うんですけど。 I think you can probably tell just by looking. Yeah. 由来はですね、 This is definitely not the Allegans either. This is beyond them. But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. I mean, もう hell, this looks beyond the Amarots. 黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去って This looks beyond this looks beyond the Allegans I and feel looks like we beyond the are about to be Amarotines. destroying any mental image you might have had for Dawntrail right now. すみません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、実際にはいろんなオブジェクト存在してます。Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. Oh my ビルなの god. か、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気 Well, I found my new wallpaper as we go through this But are expansion. these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. Oh my god. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね、6.X シリーズまでとも異なる Oh 雰囲気 my での god. 冒険、いろいろご想像ください。 But as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.x. Oh では my もう少しだけ god. 新しいエリア紹介していこうと思います。 I know some people got so And I'll show you one mad more about area that. こちらはアートワーク。 See, that's more on par. That's more on This is par the with what you concept art. expect. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。 now. And this area is called Heritage Found.
See, that's more on par with what we come to expect from, you know, discovering Pretty mysterious. ancient tech stuff. 蒸気機 That's 関 more を on 持ったような par. 列車が走ってます。 There seems to be a steam-powered train. まあしかもこれアートワークですけど、手前と奥とで異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは My brain is エリア still の中になってます。 That It certainly that's looks like the Solution stuff in the 9. foreground and the stuff in the background That were looks constructed by way different beyond the Allegan civilizations, tech. But this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 In this This region, area is, overflowing with absolutely lightning replete energies. with lightning Thick energy. thunderclouds blot out the sun, while streaks of purple lightning, levin, illuminate the land day and night. But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ。 Dawntrail's their You just have to experimental take box, this in isn't the it? spirit of, there are a variety of areas coming. ではまず Oh 1 my 枚目。 god. まあこれまでね、黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas God. with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもん And Garlemald was very black and red. な。そして2枚目。奥に見えるのは先ほどの Okay, that's not アートに見え Allegan. ていた That is not 川なの Allegan. か何なのか。 In our second screenshot here, in the background, you can see too that same angular. thing, whatever it is, a tower maybe. まあこういった地域 The だ thing, と the して thing も is with the 人々は Allegan tech ここで is that a たく lot ま of し it く is 力 lots 強 of く生きてい swirls, ます lots of circles, これらは lots ダン of ジョンではなく smooth プレイヤーの皆さん shapes. が冒険するフィールド Same with the となってます Omerots. But This- even in an area as strange as this, we have this is people all living their angles. lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. Oh god. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておき Oh ます。 There's god. also this, and that's all I'll tell you. There's also a carousel. まあ、とにかくですね、Oh no. 7.0 いろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか、何が待っているのか、いろいろご想像していただければ嬉しい Why で is す。 he showing us the carousel But what specifically? we've shown you is that Why? Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあ、ではここエリアの紹介をしましたので、Oh god, who do we have floating around in this place, I wonder? この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 But let's, now that we've talked about the No, areas, it's not- let's it's talk not about the Omicron. people who Omicron live tech's there not who like might that become either. your potential allies. Omicron's been the Omega これまで people. にペルペル族、それからモブリン族を紹介してきました。 We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. Yes, もと those もとで two すね there. こ So の地域、巨人族 Ooh, in 文 the 化も hacking. 強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿の I'm going to need to see that カラフル spelled. な種族ですが、ハヌハヌ族と言います。 We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. The Hanu これ Hanu. プロデューサーレタライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。 Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。 But the most important part Okay, so of these this two are we're used the to seeing. Mamuja. トライオラを Is that a- 収めている is that a kid 外の Mamuja? 二つのね頭を持つマムージャ、グルージャジャを They got a big head. マムージャマムージャ族が登場してきます。 The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other
Mamulja of all shapes and sizes. まあここで Try saying that ちょっ 10 times とスクリーンショットで fast. 紹介しているのは、まあその一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが Sorry, my brain is still stuck on that solution 9. I'm like, what the hell is going What on we're showing you there? in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ Oh, 彼ら fun. と光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. That's an interesting take. さてさて、 Question じゃあ there. ここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。Oh, So now let's Content move on update. to system updates and more details about the individual content. yes, 現 please. 状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. Oh, yes, ま please. あすみません、まずは Yes, 何度もお伝えして please. 恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。 See it, going from level As we've 90 said to a few level times, the 100. level cap will be raised So it to looks like 100. warrior, red mage, scholar, ninja. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? No. ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. Oof. うわ、すごいコメントでもたくさんね手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。 Uh, 皆さんの a お lot か of げで folks ね in the comment as well. 我々今こんな場所で各所についてお届けできているので本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. Oh god, they even have a timer for how long they've got left on their 申請 own. スタートのタイミングから始めてくださった方まあ最近始めてくださった方も含めて光の選手の皆さんがいてくださるからこそここまでね我々開発チームの長い旅でもこの10年 I do not envy Yoshi right now. He's trying to keep an eye. He's trying to keep an eye on the audience. Keep an eye on his slides. Also keep an eye on Nico chat, YouTube chat, Of course, and all Twitch of you chat. who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあでは今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問 And してみようかな 7.x, there's a new limited job as well. バイパーやるぞっていう方 Who's going to play as Viper? Is that a goblin hat someone's got there? 3割 That looks like a 4割 goblin hat. Good lord. Maybe ありがとうございます 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方 Who's going to play I mean, Pictomancer? yeah. I'm going to play. I'm going to play Wow, both of there's a them. lot of you. I'm going to play both of them. いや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 何言ってんだよ They're the new toy. Of course, I'm going to play with って them. いう人 Who's going to play everything? Yeah. 当然やろみたいな感じで Who's going to play ありがとうございます everything? Everyone's like, Yeah. yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. Yeah. おう It's the new 俺で toy. もそりゃそうだろう Of course. まずはピクトマンサーバイパーどっちもやる結局全部やるって書いていただいてますありがとうございます A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. Yeah. まあ新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関してもでレベルキャップ解放された Are you gonna show off what the new limited job 大 is きなメンテナンス today? が入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. Oh. Oh yeah, we might get that video today. 続いてバトルコンテンツちょっと基礎バトルコンテンツ新情報も含めてですねいろいろお話ししていこうと思います So let's talk about the core battle content, including some new info.
Yes, please. もうこの辺り今表示されているものは Fates, the 今回 hunt, もしっか treasure りあり hunts, ます and よ quest とい sync う side ことをお伝えす quests. るだけです。 Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. Okay. もちろん多数の新ダンジョ New ン dungeons? をご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 That goes The without saying. progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どう Oh, ぞ。 let's take a gander, shall we? What dungeons do we have here that are non-spoilery? Oh, aye, this is the temple run one, isn't it? Aye. Because they showed kind of the flow map of this one at London. So you start on the boat and you head into this jungle bit here. Oh, going up a ladder. Interesting. And you head into this area here. Ooh. Interesting. Okay. I'm loving the music. The music is very nice. And oh god, this looks like one of those Station 9 ones. Solution 9 ones. That looks like a Solution 9 zone, that. ございます。 That's like, まあ、祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますので、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. it's not done 制 yet! 作の Oh 方 my は非常 god. に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続い Nice. て、 Very nice. ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。I'd New also like to take a look threats. at a few enemies. Oh, yes, please. え Right. こちら、 Okay. すでにご紹介した So- マリガルマンダやエリミネーター Three guesses where he is. なんかボス以外にもね、ちょっと That's the ユニークな thing we see in their art モンスター already. いますね。 And So we have the ones we've Cactuar introduced so on far, roids. Lamanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと Cactuars 筋トレしすぎた感 on roids. ありますよね。 oh my god, we had the super skinny ones on the This moon. thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか、 Oh, yeah. 超なんていうんですか、筋肉質なサボテンダー Oh, God, that thing looks like it could bench press us. どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。 So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. Barrel めちゃくちゃ tender. な Three guesses パンチ why. してくるイメージしかないですよね。 I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ Yeah. NPC だけでなくね、こうした新たな生態系と I'm expecting いうモンスターとの出会い The というのも 10,000 needle 拡張パ thing ッケ to ージ be の a 魅力の一つかも fist しれません line rather than a. I think it's not AoE. just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates Yes, on your please. journey. Yes, please. Yes, please. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. Yay! クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。 I have a lot of feelings about Kryle. Aww. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっと
ちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いと Coral's a good character. しっかり活躍してくれ She る just こと doesn't を get to 思い do a ま lot す。 on I screen. think She you'll does a find lot of these updates off-screen very stuff. useful when progressing through the story. では続いて多数 Oh, の hello. 装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に That 登場 looks して like き it's ま the す。 bard Of gear. course, as it's an expansion, we will have a lot of Ooh, new gear and excuse recipes. me. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますの 2 a.m. here at the で minute now. 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では Very nice, very 開 nice. 発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。 Oh, These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. yes, please. こちら Okay. 左か So we ら have Summoner, 召喚士 Samurai, 侍 Sage, 賢者 and ガンブレイ Gunbreaker. Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいですが今回それぞれのパーツに異なる素材感というそれから質感シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but Yeah. each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, They do are they do look really much improved. 今回は特 They に do 色 look 系の a bit 質感 more- というのがですね非常 Yeah. に豪華になっているのでちょっとご注目いただければと思います。 I think especially the quality of the cloth really stands out. 手に入れた際にはですねぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいのでじっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。 Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そして Here we こ go. ちら So we have 飛 Machinist, 行士リーパー先生 Reaper. 術師 So そ that's して so ナイ that's ト not Black です Mage. That's Reaper. Okay. So here we have Astrologian Machinist, Reaper, and Paladin. Astrologian, and Paladin. 光の当たり具合だとあれですね気候士のあたり To be fair, you can see why a lot of people would think that would be I the think Black the Mage quality gear rather might than be easiest to because see with the Machinist. prior art had shown これら that 装備は and ブラッシュア that ップ minus そ the れから weapon. It 調整 hadn't と shown いう it のを with the リリース weapon. ギリギリまで So you can see 続 why けていき people ま would す think of Black Mage, And because we Black will Mage continue brushing usually up come and with like improving one eye this covered and all gear their right kind of gear. until So release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。 Astrologian. Of It's course, giving it me- won't just be job gear. We'll also have plenty of It's giving fashionable me gear for you as well. Sorcerer's で Apprentice は装備も vibes. ちらっとね、 It's ご紹介 it's しま giving した me ので Sorcerer's 次の項目 Apprentice 進みたい vibes. と I'm 思います sorry. All right, so let's move on. 新 We don't た get な to see the 生 others. 活系 Okay. の大規模コンテンツやりますよというお話をさせてい New ただいてま lifestyle した。 content. We Okay. have told you that there will be expansive new lifestyle content. Okay. 企画内容がですね固まりましたのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。 And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. Oh, please do. We're going to the moon. またどこ行 Nice. くんだよっていう感じなんですけど、 Moon housing. Wow, where are we going now? Moon housing. ご覧の通りですね次なる大規模生活系コンテンツは Please tell me this is moon さまざ housing. まな惑星に訪れていただきます。 This looks like moon housing. So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとねなんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。 If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. So we're actually going to a different bunch of. なんかね Okay. 西方の So it's not moon housing. We're exploring other じゃあ planets. ちょっと Okay. あの星行ってきてもらえるかなみたいな。 You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコン Yeah, テン that's ツ a- タイトルこのようになっています。
Cosmic Exploration. The name of this Jesus. content will be Cosmic Exploration. They're really. コンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはでき They're ますけど、 kitchen 皆さん sinking で this. 力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んで I い need く everyone ことに leveled よ up. ってテーマとする惑星が変わっていきます。Oh my And god. with each update, the star that you were working on will change. Oh, どんな惑星 okay. をこう巡っていくのか、そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね。 I thought it was gonna be moon housing, but cosmic A lot of people talking exploration about Saint instead. Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. I've not watched Saint Seiya. I'm aware of it, but it's never really hit my radar properly. We will tell you more about this content in PLLs coming up. Okie dokie. さあ続いてはこちら、新たなアライアンス Oh, レ we イドにつ actually い get て do we です actually get to see some information about Next, this? about our new alliance raid. Yes, the Final Fantasy 11. Yes, the 11-14 crossover. ところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。So as we've told you before, this alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Oh, please do. Oh, we are fighting him. ご Okay. 存知ですよね。 Oh, some of you know. 11を Okay, 多分 I have not played, but ご I've 存知かと done some 思いますが、 googling and こちら闇 oh 王 boy, と呼ば that れる is 存 the 在です Those Shadow of you who Lord played or something like that, I FF11 will think, or probably Shadow know, but this Keeper. guy is called the Shadow Lord. Shadow Lord, yeah. 登場するの Shadow か Lord. それから Oh boy. 他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのかストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですねプロデュースされたライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. Okay, that tracks. Again, ア that ライアン tracks, ス that レイドを tracks. 紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕 Oh と yeah, なる what's the 8-player 8人 raid? レイドに関してもお伝えしてまいります。 I'm pulling a And blank. we have another new story coming with the 8-man raid. I can't remember if they've mentioned this こ in ちらもです London. ね、コンセ They プトア probably ー mentioned ト they が probably mentioned it was 仕 going 上 to が be り a ました thing, の but I で、 cannot for the life of me そちらを見ていた remember. だこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. Yes, please. Okay, we're going into the cyberpunk place. Okay, that tracks. ショーパッケージのねアートとかけ離れすぎていて何なんだ Screenshotting. This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる I definitely see a graphic board in there. Yeah, we're going inside someone's computer. That tracks. スイッチと YouTube 特にスイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますよみんな
You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。But what is this? We are I'm sure you have cyberpunking absolutely no this. idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるや This つ、 is あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。 The Arcadion. The What sort of story Arcadion. will it be, I wonder? こちらもですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 This is gonna be insane. Of I'm course, there loving will be this. myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、 Nice. ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式、 Get your それぞれ gear on, ちゃんと Chooms. 用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. Okay, okay. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. Okay. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. Yeah. さあでは、 But that tracks. So you've got 7 points. So Dawntrail So that is launches. our 8-person raid. 1 month later, you get to go cyberpunking. 大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? I mean, in theory, but 最 oh 近ね、 boy. 絶が多いんですよね。 Oh, a lot of people playing ultimates. さあ、次は新たな Oh god, what's the next ultimate? What's the next ultimate? Oh god. And What do we have? have a new ultimate raid. 次なるですね。 Are you gonna show us? もう現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. Okay. さて、 Can you tell us Okay. anything about 何 it? がテーマになるかと言いますと、 As for the theme, Please tell 何 us. でしょ what will it be? う。聞いてみよう。 Shadowbringers? Xenos. Xenos, oh god! こちらどうですか、どなたか。 Shadowbringers? 死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか。 thinking we're going to go in order of. エデン。あー Eden? That would be good. Eden. Eden, that'd be エデン nice. ね Eden! It is Eden! Oh! Oh, this should be fun. This should be 次 interesting. なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとある Okay. ストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらの Part of 見覚え Eden's- okay. ありますよね、光の Okay, 戦士の皆さん okay, okay. I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの Futures 未来という Rewritten 名称になり Ultimate. ました。 Oh, So the title will be Futures Rewritten Ultimate. oh no. この名称ですね。 I sense more temporal パッチ shenanigans. の Oh. パッチタイトルにも I sense more Dragon Sun イメージアート shenanigans. もその時のものです。 I sensing Dragon Sun As you know, this is shenanigans. also the name of patch 5.4, and along with its art. 今でもですね、非常に人気のある You ストーリ say ー that, とそれからキャラクターたち but ごめん、そちらをそれらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、 I'm パッチ 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. ぜひね、ゆっくりちょっと 7.1? 挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次
コンテンツのこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now just some quick updates on our ongoing content updates. Okay. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちら Blue Mage update, We have quite a few things we'll be Hildebrands. updating. これらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。So basically, all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれる Oh God. ことになりま I'm した。 trying to conceive of Hildebrand in the cyberpunk is really zones. eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team I- really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に Hildebrand in the cyberpunk areas. になります。7.0 はね、 Oh 皆さん no. メインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと The 思うの dude で、 can barely 一から function いろんなものがスタートしていくことになります。 Eorzea Our current. major PvP updates will be starting How from is he gonna- 7.1 because we feel you have plenty to keep Oh you boy. occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴してい Field る operations? こちらフィールド探 What 索 you? 型コンテンツと What 呼ん you? でるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. Okay, 一部ですね、 remind me again, what are インタビュ field ー等ではちょっとお話 operations? ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボゼアに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. Oh, okay, now I'm with you. Yeah, now I'm with you. Yeah. 攻 Okay. 略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. Okay, 今後 okay, の okay, okay, 続 okay. 報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. Okay, yeah, now I'm with you. Now I'm with you. 変わったなと思うんですけど I enjoyed Bolzia. I like Bolzia. エウレカを当初ね So I'm looking forward to see what they do with エウレカの this, 話はもういい with よみたいな Dawntrail 反 for 応 this. も結構あったんですよ。 Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですね、しっかり遊びのね、そういった枠の遊びの一つとして、アップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね、楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end, and we worked hard to develop the content. I still need to actually go through Eureka. I've got a few bits and bobs done for that. But it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, content-wise. Oh yes, please. What do you got? Ah, yes, you're going to show us off, are we? Yes. 新たなリミテッドジョブ、パッチ 7.X シリ A ーズ new の limited job coming in the 後 latter 半で実装 part とはなり of ますが、 7.x. こちらに Okay. ついてお話しします。So towards the end So we of announced before that we will be having a Dawntrail, new basically. limited job released in the latter Okay. half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思い Are ま you す。 going to show us what it is? Today we will tell you just the name of Oh. this job. Beastmaster? Beastmaster! 魔術界を実装させていただ I き wanna be ます。 the very best, like no one ever was. リミテッ Bum, ド bum, ジョ bum. ブですので、ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今、資料作成進めて We're going 始めていま Pokemon す。 hunting. As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. this could be amazing. 魔 This could 術 be fun. 界という名前ですので、何かしらね、こうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもね、ちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。
As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. Yes, please. さて新情報を、交えながらですね 7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えして Looking まいろうと思 forward い to ます。 Dawntrail with But information I thus do also want to far. take a moment to talk about the graphics update and its current Pictomancer, progress. Beastmaster. 今回はグラフィックスアップデートもですね、随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. Yes, please. 皆さんの Let's see how they look at 種 the 族 minute. についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダ Okay. ー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。Clean the So screen on a the little. left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. Okay. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになっています。 Okay. So with the update, this He's hero will contoured. look like this. まずやっぱり髪の毛の雰囲気というのが、非常に明確になって、テクスチャー解像度不足していたものも Ears, 各 the ね、パー nose. ツ高解像度化されてかなりね見栄えするようになったん Definitely じ a ゃない lot か more なと思い depth ま and す。 contour going on. So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. Yay! さあそれからですね、各種 Yeah, 族 there's nothing quite like having a game update and your character going, why do I look like that? That's not what I looked like before. Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. Oh, very チェッ nice. クも僕のチェックも終わりましたので、初期装備、各種族の種族装備の I クオ thought リテ I ィアッ thought プに I もご thought 注 that 目 bit くだ looked さい。 more My detailed. quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね、現行の状態。Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. Very やっぱり nice. 髪 It の is 毛 okay. の質感、それからボリューム表現かなり Same 異 same なって again ま with す。 the hair, あ yeah. と Same 唇の again ね with ツヤ the 表現なんか contour, も各種族パワーアッ shading. プしてますね。As you can see, the hair texture as well as The eyebrow- the volume is the eyelashes portrayed, are quite more different. pronounced and also now. For each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに、落ちるようになりました。And also, if I'm you take a definitely look at gonna the get a new shadows on machine. her cheeks, you can see that they are much more natural now. I'm going to get a new 続いて machine. ハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. Okay. 筋肉のね、 This 凹凸 this one's それに definitely much 対 more して spot の the 影 difference. の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ。 The 非常に tattoos わかりや look すい more かと思います blended in. This I think the muscle definition, as well as the shadows Yeah. that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. 今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。
Yes, before we sort of had a mishmash of textures look in there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。And now for a Highlander female. こちらが現行の状態。 Original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ、目鼻立ちっていうのが、まあ、非常に鮮明になって、 Okay, 例えば same again, 生え same 際 again. なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さ Very あ nice. 続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. Okay, okay. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんかっていうところが結構こだわりポイントですね。What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. まああとこの頬骨のあたりの特徴というのも、まあ結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。The cheekbones as well. We were having some polygon issues before, but they Definitely look much better definitely defined. looks like he's had a ちょ left. っとね若返って見え It's る like と it's like he's had a He facelift. might look a bit younger and fresher than before. Yeah. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Elezen female. そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形。 Okay. The updated version. Okay. まあもう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになって、これまで以上にですねイメージを保ちつつ、 You can ポテなら see ではのリアルさみたいな stitching ところにちょっと近づけら on れたんじゃな here いかと思います。 compared to So with the increased there. poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理が To be fair, they can stay at this graphical level update. They don't need to go any further as far as I'm concerned. That's good. なったんじゃないかなと思います。 Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版皮の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備 Definitely, は definitely. やっぱ皮の表現、皮の表現 You can actually make out the 皮だ scaling. としてもいろんな皮の表現 Which 今 is- 回出てきますので、 Yeah, I'm going to need a 皮 new や布 machine. のその素材感ぜひ注目してみてください。 With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞である Alright, how do the cat boys look? 男性です。 So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. Nice. こうまあやっぱり唇のツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープ The eyes look a little duller. よりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。 In the old version, in the old one, they look The brighter. lip shine, the hair, and its sort In of fluffy the texture. new and the sharpness update, around the they eyes look a are all little, improved with this new they look a version. little duller. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はいこちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update.
Okay, この okay. 肌の Not too bad, 褐 not 色 too って bad いう there. 表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、 At least より tell こ the うやって definition 艶 now, が at 出 least. せるようになって、環境光が暗いところだと You can actually see 本当に definition. 潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになり I'm ま not した。 sure if they've just lightened the skin tone a bit Right, though. so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. Okay. 特にOkay. 面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。Yeah, if you look at the screen on the back here, we have it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。Continuing on to a Rugadin male. Okay. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. Ooh, you can see the texture on the 純粋に全部 plasters, パワーア which ッ is プみたい interesting. な感じになってます。Actually, I this just feel like generally we have powered him up. やっぱ元々の actually this seems to be a 顔のね、凹凸表現 consistent という thing の throughout が all of them. ルガディン The eyes are 大きい brighter in the 種族なん old, ですが、それぞれがです and ね they seem to be a 自然に little 馴染むようになった duller んでは in な the いか new. と思います。In general, all of the limitations we had before had a They seem to- really significant Okay, it's effect not on actually Rugadin bright faces and dull in type particular, difference. but I think It's that actually the just updates have saturation. really improved them. 僕の The old one, they フレンドにも look やっ much ぱり more ルガディンすごいこだわって bright 作 and ってる方いる saturated. ん They ですけ look, ど、さら I に keep ね saying bright. It's not actually brightness, it's そ more のフレ the ンドがどういう intensity of the 調整してくる saturation. のかちょっと個人的に楽しみだったりし Whereas ます。 in the I have a updated friend version, who they're is kind of really obsessed with Rugadin, desaturated. so I look forward to seeing how he will adjust his character in So- light of these updates. はい、 Okay. では続いてルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current そしてアップデートにより and こういった updated. 形となりま Yes, す。 the desaturation again, yeah. ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. A round of applause from the 女 audience. 性やっぱりこう男性と同様にですね、各パーツ制約の非常に多い状態でこう In the immortal words of Joker, 開 I 発されて like いた big girls. 状態で Itty した。 bitty girls. So similar to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、なんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Okay. Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね、違いがわからないぐらい Not much こだわってアップ difference. デートしました。 So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. Yep. 髪はね、わかりやすいアップデートなんですけど、瞳とか肌とか、これはもうね、 Glad it's not just me. 見てください Even the developer of the game The can't tell the hair is probably difference. the easiest to tell the Yeah. difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、お人形のようなね雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとか Are you gonna highlight that cheek よ polygon り again like you 自然 did に in ですね London? 頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。
So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafels, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。If you take a look at the gear here, you Yeah, can the see gear's that the most cloth, obvious, yeah. Similar Yeah. to the leather from earlier, is Yes. much improved. はい、では続いて、 Yeah. ララフェル女性行きましょう。 Now we'll take a look at a Lalafell female. Okay. このようになってます。Was been updated like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り、男性と同じようにとにかく自 Again, 然 it's the さを徹 hair, 底 the して closing 愛 to く the るしさ most を残したまま、さらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。You can tell the As with most the with the Lalafell Lalafels. males, we Yeah. wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ、特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafels here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェル quite a ね bit. 上の方にもたくさんいますね。あ、すごい言ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信で You should be desperately looking for other Lalafell And players. a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。Alrighty, my guys. Next, an Aura male. My guy. こちら、アップデート版となってます。 And here's the updated version. まあやはりこう暗い、肌にした時の、まあ、肌の質感表現というのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、まあそれから角とか鱗っていうものに関しては皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. Good, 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 good. より精感さが The previous versions were 本当にね、テクスチャ解像度がアップしたものがね、かなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。To be fair, horn and I think scales the are. improved textures really help out with the horns and scales. Yeah, to be fair, horns and scales are こ among れ the でヨ more. ハイさんにもナーバが見つ Hair is actually easier to do than a horn and scale. I hope a terms of certain man can find his updating. Nama now that he's graphically improved. I wouldn't count on it. Let's look at an Aura female now. こちらが現行版です。It's the original こちらがアップデート版 and the Ooh, updated. ooh, that is a clear difference も there. ともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して Good lord. 鮮明でまあ美しくっていうところがポイントです。So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね、目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をこ That was like 目の night and day, 交 that 際だけに difference. Good 取り入れ lord. てますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね、瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. Oh, I do wonder how they're affecting the limbo rings with this update, actually. Because Aura have got this kind of special いやいや、 eye glow thing. 正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。
And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど That mean we all get a free Fantasia? いじりたいですよね皆さんねキャラクターね You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですがプレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり Yes! ね、グラフィックスアップデート、アップデートでクオリティ高くなるよとは言ってもやっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロ Fantastic. ースガールになります。Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the Get my update. glasses back on. やっぱり最も大きな恩恵はファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用のさっきアウラはね目でしたけど They 今 look 回ファーシェー blurred. ダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたのでこ Updated れが一番 Rothgar 大 looks きい kind で of す。 blurry compared to original. Similar to how we had these distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで It's better if you can sort of see it for yourself. はい続いてビエラ男性です。 And now Vieira male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり I would imagine they would I need mean, much of an already he update. looks pretty good. I would Yeah, imagine they would update need this. much of an update. I mean, And they're the the most updated recent version. guys to come in. Ooh. I stand corrected. もともと完成度は高いんですけど今回ね我々がイメージしていた、理想形により Okay. 近づけられたんじゃないかなと思ってます。 He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. まあやっぱりこう Hot Twinks. セルフシャドウ影の入り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますのでぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。 So the I don't swing shadows, that of way, course, but I are can much more appreciate it. natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。 Speaking of, And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いねかなり濃い色。まあよりダーク寄りのカラーを使って15 more も今 minutes. 回 Come も on. ね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。 15 so more as you minutes. can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とか I do like that with the new shaders, they're not just having that blending issue. Like, you can kind of see there, but here it's not as blended, which is nice. Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影それから綺麗にね感じられるようになってますし唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いて Oh, なんで looks す good. が Looks good so far. グラフィックスアップデートのさらに続き染色箇所が鈍いになるというお話です。 And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-dye channels. Oh, ちょっ yes, とサンプルいく please. つか持ってきましたので見ていこうかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態
次がまあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。So on the left we have the original, and then in the middle we have the one dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回 Yeah, the 染 headbands 色 and 可能に the なるの kind of で、 fabricy parts. こういったことがね。Ah, very nice, But very now you will nice, have two dye channels to be able to create something like this. very 鎧 nice. 本体のカラーがね調整できるよう Very になります。 Which allows you to color the armor as well. Very good, very good. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね。 If I remember correctly, this only would 今 affect the brown So this is parts, I the think, original status of this like gear. the cape and the 今まで waistcoat. の Yeah. 染色ですね。皮の部分黒にできてた、わかりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね、布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっています。But now you can dye both. Very nice. まあこれはカラーのなんだろうこう色変化が分かりやすくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。 And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が2分になるので、こういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with two dye channels. Okay, ただやっ okay. ぱり That's 皮 nice. 全体、皮の部分はですね、やっぱりこう装備のデータって細かくなっていて、同じ皮に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. That tracks, and yeah. This is a limitation that we will still have when creating these new gears with the two dye channels. So you'll just fair, have to sort that of looks trust nice. in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. Yeah. まあ全てのね細 Makes か sense い to 部 me. 位にやっぱり対応できているわけではないので、 I mean, you can even tell on the original that that's two 皆さんが different おしゃれしやすく materials. So 同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. he's checking グ the ラ time. フィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデューサーベータライブなどをやって実際実機でねこう Do 光を not 当てて fall asleep on 動かしたり stream. し Do なが not fall ら asleep on またお伝えして stream. いこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。 Oh boy. I mean, at this point, I've been awake for 24 hours, so. That is Hey! all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. Boy. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだった。ちょっとすいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。All
All right, so what let's do we move have? on to some more additional updates. What do we でこ have? こからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. Oh, さあ okay. まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートに Ah, よっ right, て yeah. 行 The recommended われま upgrades. す。 Yep. So we will be having our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方で、やべえまだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら結構いらっしゃいますね。まだ I mean, in this 結構いらっしゃいます economy? Quite a あ、ま few だ of 結 you. 構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、 free trial フリートライアル expanded to 拡大 include しており Stormblood. ます。As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲が 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、Very 14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお And 友 probably 達とか by ね the next expansion, it'll probably have 興味持ってるよみたいな it'll 方を probably the free trial will probably 見つけ include た時 Shadow にはですね Raiders. ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて見つけて Come the next expansion after 参加させてい Dawntrail. ただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. Yeah. 続いて Xbox いよいよ Xbox 版リリース2月に OBT を Oh, yeah, that 開 was 始 a いた thing, し yeah. ます。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、 Xbox players, プレイの you are 上 going で to ですね、 love この this. OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、 I 冒 look 険スター forward トしていただけ to ると嬉しいです。 seeing I how really the hope that a hell lot this is of going to pan Xbox out. players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の選手としてオールゼアでお会いできるのを楽しみ Again, にしておりま even す。 after London's And I look forward to announcement, meeting a even lot after of the announcement Xbox of this, players as Warriors of Light I'm in-game. I'm still struggling to think of a そして game which has 続いては crossplay こちら between 新たなるクロスオーバークエスト PC, ファイナルファンタジ Steam, ー16 PlayStation, の旅路 Xbox 順調にですね、もう all マスタ playing ー the しており same ます game on the same And we are servers. continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定 Early とさ April. せていただきます。So this will be released in early April. Okay. まあ、7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawntrail. And as we mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. Nice. またファイナルファンタジー I 16 remember は a で few す of them. ね They look 先 nice. 日 DLC 第1弾も、リリースしてですねその世界さらに I 拡大 I 中です。 wonder what the scene side of the crossover is So, going and to look also like. we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジー14 7.0を待つ間に
ファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。Obligatory Yoshida joke there. And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ、 I do need to get back on that, actually, for that. ぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？何か。 Am I forgetting something? ロスえ？ Something Froth? ロスがある？あ、Frothgar? ウクラマト。Ukuramoto, yes. ああ、 Yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。 I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Fem Hrothgar, come on, show them off. Come on, Yoshi. Oh, that's about what I expected. Nice. I'm loving their starting gear as well. That looks nice. I'm just miffed I can't nick it for other characters. Nice. Ooh, のレガシーでは I'm 残 liking る that. 最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまなねデザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。 We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。 As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。 As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. Very nice. Alrighty. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、I can see a few people are going to race change into them. And of course, you will be able to Or play make as new them as well. characters. 種族の追加は大変なので、最後にしたいとは私常々この10年言ってまいりました。
Damn, they look good. Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. Yeah. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one. But Again. Perhaps I can't. It depends on you. 先ほどね、冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスがある女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、貴重公演も And I think that's the keynote done And now, I now with think. that, we are finally done with the keynote. では With 最 that, 後こちらを紹介して I'm going 締め to にしたい sleep. と思います。But at the very end, I would like to show you one Oh. more quick thing. Oh, for the love of Yoshi. Ooh! Who that? No, who that at the top there? Who's the... Who that? はい、 And who that? 吉田明子さん書き下ろしのアートとともに気象公演締めたいと思い Oh, ます。 she's got a big axe. So with So this she's art warrior. from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank Who? you. And who? というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。We will, I assure you, release Dawntrail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報は Okay. きちんとまとめて次の機 And 会 with に that, 大きくまた皆さんにアナウ I'm ン gonna ス go さ to せていただき bed. ます。もう少しだけお待ちください。 Because that's them about to go to the And we opening will ceremony get the now. information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こ Okay. ちらの後ね、見たことないキャラクターがいた That りも looks するんですが lovely art. That ぜ is ひ just そのあたり lovely, をね lovely ご art. 想像してワクワクしていただけると嬉しいです。 And with There are that, several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Yeah. Thank you, Kate. Eddie Bay.